Hay dos síntomas que son claves: irritabilidad y cansancio crónico. Hay un factor que puede vincular justamente con estos estados y es la contaminación sonora. ¿Cuántas veces aquí en la capital o en cualquier capital de nuestro país o del resto del mundo el sonido está tan elevado que uno ni siquiera puede hablar por celular o puede comunicarse con una persona si no está cerca? Hay que tratar de buscar un lugar apartado para poder escucharse bien. Increíble. Volvamos al campo, señores. Pero no se puede escuchar a los pajaritos. Lo que se escucha es una base de sonido muy alta. Salimos a preguntar al especialista que nos cuenta cuál es la situación en la que vivimos. No, es un infierno vivir permanentemente con este ruido porque es una sensación de oído ocupado. Es como lo mismo que cuando vos viajas en el avión, tenés esa sensación de oído ocupado. Y tenemos, bueno, alteraciones físicas y psíquicas, más allá de que obviamente los problemas de sueño, que no lo podemos conciliar diariamente. La ciudad de Buenos Aires tiene un ruido presente y permanente, sobre todo en las grandes avenidas y donde se detecta la circulación de vehículos de gran porte, sean camiones o los colectivos. ¿Cómo se llama ese aparato? Este aparato se llama sonómetro. Sonómetro. Y mide los decibeles o la contaminación sonora, en este caso, en las calles en Belgrano, ¿no? En Belgrano. Acá estamos en Zavala y O'Higgins. Ahora está marcando 62, oscila entre 62, 65, 67. ¿Eso qué quiere decir? Bueno, este equipo tiene un micrófono, que es esto, está tomando todas las fuentes de ruido que están alrededor nuestro, inclusive mi voz. Afecta las relaciones de la pareja porque tenemos que vivir a los gritos, tenemos que vivir con los electrodomésticos al mango, tenemos que tener 3 teléfonos para poder escucharlo y realmente eso hace imposible la relación. Y después, bueno, vivir encerrado como una caja de vidrio es imposible tampoco poder hacerlo. Tal es así que los fines de semana nosotros tenemos que ir al campo a tratar de sacarnos este famoso ruido que tenemos en el oído, ¿no? Calle Cabildo y Juramento, estamos viendo una medición de 75.3, 74, una oscilación mucho más alta que en un barrio acá a unas cuadras, mucho más tranquilo. ¿A qué se debe todo esto? Bueno, se debe a la presencia del transporte urbano de pasajeros en gran cantidad y mucho más vehículos que donde estuvimos anteriormente, ¿no? Acá vemos la gran diferencia que hay entre vivir o trabajar en una zona residencial y una zona comercial como es esta esquina. Hay un tema que está pendiente de resolver, que es, si bien es cierto, muchas compañías de transporte de pasajeros han renovado su flota, aún quedan unidades que tienen unos cuantos años, alrededor de 10 años, y un vehículo, cuanto más viejo es, más contamina. Después, la concientización de la gente, evitar tocar bocinas, evitar las frenadas. En fin, la gente tiene que conocer que el ruido le está haciendo un efecto negativo en su salud y que tiene que cuidarse del ruido.